Isa, ni bula, ni bula vinaka na veiwekani o ni sema tiko mai na yakavi vinaka nikua, vinaka vakalevu na nomuni sema tiko mai. Ena dua ga na talanoa lekaleka ga mai na yatu Hawaii. Bula Nakua, malo, bula, bula Re, meu sa bula Sia, ni bula vina, cola vina, cola Dravi, cola Gali, vei kemuni kece, na veiwekani o ni sema tiko mai nikua. Bula Nako Lavo, ni bulabula vinaka tiko, vakabula mada o Bill Tukite sema tiko mai qo, o Manasa Tuicakau, noqu kai, o Naita Saki Veitogavi. Isa, ni bula, ni bula vinaka, vakabula mada vei ira Lavo. Io, dou sa bula vinaka na turaga na wekada, ko ni sema tiko mai na yakavi nikua, sa dede dina. Da qai mai sota tale ena vuku ni noda veitalanoa tiko ena qaravi na veiyasana ena noda vanua, ena loma ni 14 na macawa. Au vakabula tiko vei kemudou na wekada, mataqali Saki Veitogavi, Manasa Tuicakau, bula vinaka weka, Bill Tukitei, isa, sa tu e baci, da qai mai sota ena vatavata vinaka oqo, vinaka vakalevu, Doctor Tarisi, na nomu solia tiko nomu gauna, vakabula tale ga vei ira na turaga, na marama, na cauravou, na goneyalewa. Vakabibi tiko vei kemuni na gone ena ituvatuva vou sa tu e matada e Viti kei na veiyasai vuravura. Malo, malo, a bula vinaka. Sa ni bula, ni bula. Talofa lava Petero Vatu, bula vinaka Florence Julian, dou bula sema tiko mai Sydney, mai Australia. Bula tale ga qasenivuli Sophie Loloma, mai California. Sa dina. Da sema kece sara ga na veiyasai vuravura nikua. Lavenia Tamani, mutu bula vinaka mai Nawaka mai Nadi. Siliva Nasaqa, bula vinaka naita, na sema tiko mai Colo-i-Suva, ni bula, ni bula vinaka na sema tiko mai na yasana vakaturaga ni Tasiri, ena koro Colo-i-Suva, kei na kena koro vagalala o Taqairua. Nuitaka ni rogo vinaka tiko yani na biau livaliva ni veitalanoa ena siga vinaka nikua. Qo sa qai matai tiko ni siga ni vula o Epereli, se na vula i Gasau. Da vakavinavinaka ni da donuya tale mai qo na ikava ni vula ni yabaki oqo, ni yabaki 2022. Vinaka vakalevu na nomuni veitokoni tiko mai, me vaka sa tukuni tiko o Lavo, e. 14 na vula na noda veitalanoa tu ena veiyasana mai Viti, da gade wavoki ena veiyasai Viti, sa totoka dina. Levu na noda veikilai, sema na veiwekani, levu tale ga na ka da vulica mai vei ira na wekada era sureti mai mera mai talanoa tu, ra bulagoci keda tu ena so na veitalanoa momona, totoka vakaoti, levu na ka eda semati keda kina, e? Vakayago, vakayalo, vakacakacaka. Ia, nikua, e dua tiko na usutu ni rau mai vakabula vei kemuni, me baleta na ituvatuva sa tiko qo e matada. Sa dodonu sara tu ga qo vei keitou qo Amerika, sa qai matai ni siga. Vei kemudou mai Viti kei na veiyasai Niusiladi, Australia, sa karua tiko ni siga, e? Ia da marau ni soli tu na bula, meda yacova rawa mai na tiki ni gauna oqo, meda mai veitalanoa kina ena vukudra na luveda. E sa biu tiko qo na kena ituvatuva, e? Keirau vakavinavinaka tiko kina kei Lavo, na nomuni veitokoni tiko mai, sa totoka dina na veiwekani kei na veika e dau wasei mai ena veimacawa kece sara. Au vakavinavinaka tale ga ena vula sa oti, na vula o Maji, na vula kelikeli Lavo, na nodra vula na marama, se na Women's History Month. Osooso sara toka na vula oqo neimami sema tiko mai, na veimarama ena veibasoga ni bula cava era sureti mai kina. E vica ra sega ni rawa ni ra sema rawa mai ena vuku ni dredre ni mona livaliva. Ia, e sega ni vakayalolaitaki ira, era nanuma tiko ira me na qai katoni nodra italanoa, me na qai mai wasei yani ena ivatavata oqo baleta e so na vanua e dredre me dau sema na wifi, e? Se sega so na marama, e sega nodra laptop. Sa na qai kerei so na noda goneyalewa e tiko na nodra mona livaliva, mera na qai lai katoni mai na nodra italanoa. Wili tale ga kina qo dua na turaga ni Idia, Mister Kusum, dau volitaki bin tiko ena bus stand. Mataka nikua keirau sa veitalanoa sara. Sa talanoa mai o koya, sa makuta o koya me na qai mai talanoataka na nona italanoa ena nona tekivutaki volitaki bin vata kei na pinati. Au kila vuqa vei keda da qai tubu cake mai, da raica tiko na turaga mataqali qo, se turaga naita. Volitaki bin toka, ka toka o koya. O koya sara ga na matai ni turaga me tekivutaka o koya na bin pinat, bin pinat, bin pinat. Dua na ka na kena tarai au, na turaga qo sega ni vuli. Ia, rawata mai na nona bula mai na volitaki bin kei na pinati, tara kina nona vale, eratou vuli kina na luvena, dua vei iratou na luvena sa tiko sara qo mai Niusiladi. So na mataqali veitalanoa momona vaqo, au nuitaka ni o ni taleitaka, ni ra kau tiko mai na veitalanoa vaqo, me da mai rogoca na veika era, cava beka Lavo, era sotava, e? Ia. Vakacava Lavo, dua tale na ka o ni vinakata mo wasea? Totoka dina na ituvatuva sa tiko qo. Vakavinavinaka vakalevu vei Lavo ena nona rai yawa, ena nona sa tekivu tuvana o koya na ituvatuva qo vei kemuni na vakarorogo tiko mai. Me yacova sara na yabaki 2024. Au sa vaqo vei Lavo, sa, o yau qo se nanuma tiko ga na 2022. Qo ratou mai na bukebuke, o rai tale na 2022, ratou sa rua tolu, yabaki 2024. Eda na veibulagoci tiko na ivatavata qo. Vinaka Lavo? Ratou tukuna ya na rai vakarau tukuna, ratou tukuna, tu sa na turaga na bukebuke, e turaga na i Viti. Ia. So na ka eda vulica vei ira na wekada, o ira na noda qase, ira na tukada. Me vaka me vakaraitaka tiko dua na wekada, qai caka e dua na vakamau ni dua na luvedra era sa tuvana tiko ira na nodra ituvatuva, e. Sega ni vakasauri, qai ra, o io, me tou lai kerekere vei momo, tou lai gole mada tou raici tua, io, tou raici taitai se o nene, e. Io, e vakatoka na ituvatuva ni vatavata qo, de qai kaya vinaka kina vei kemuni na wekada. O ni vakarorogo tiko mai nikua, keirau vakabula vakabibi vei kemuni na wekada, keirau dau sega ni cavuta na yacamuni. Ena ivatavata qo na bogi nikua keirau via nanumi kemuni kece sara ena veiyasai Viti. Au kila ni so era dau vakabula tiko mai, e sega na gauna me keirau vakabula yani vei kemuni ena ivolamata, e se ena YouTube channel, e. Keirau taura na gauna qo me keirau vakabula raraba kece sara vei keda. Ia, me vaka na ka e a cavuta toka ya o Doctor Tarisi, na ituvatuva vou qo ena cici sara tiko yani vakabalavu, me yacova na yabaki 2024 se 26, au na qai dikeva vinaka tale, baleta ni na sagai me tarai kece vakadua na veitikina ena noda vanua vakaturaga, na vanua lomani o Viti. Ia, ena siro sobu na veitalanoa qo vei ira na gone. Vei ira na gone lalai vata kei ira na itabagone. Keirau mai raica tiko na kena taleitaki tiko na porokaramu, ena kena mai vakacavari na veitalanoa ni yasana o Viti. E so era kaya tiko mai, na itavi qo ratou sa qarava tiko na tabacakacaka ni vuli, se o ratou na veiqaravi ena vei keda na tabana iTaukei, na Ministry of Fijian Affairs, o ratou na tabana ni vosa kei na itovo, se o Paul Qereti, se o ratou beka na Mai TV, se o ratou na Fiji TV, se na Fiji Museum. Era sa qarava tiko na itavi ya. Ia na vatavata qo, e keirau vinakata me keirau veitokoni ga vata kei ira. E sega ni keirau mai kocota se me keirau mai sosomitaka. Io, sosomitaka na nodra itavi. Na itavi era sa vaqarava tiko, keirau taura na gauna qo me keirau vakavinavinaka kece vei ira na wekada. Na iTaukei, na turaga, na marama, tabusaka yani ena nomuni veivanua vakaturaga, ena nomuni veiqaravi tiko na tabacakacaka kece sara na veiqaravi mai Viti. Keitou mai toka ga dua na tabana lailai ena vanua vakaturaga o Hawaii, me keirau mai gusudra toka na iTaukei era sa mai vulagi tu ena veivanua era mai tu kina oqo ena taudaku kei Viti. Koya au vakavinavinaka kina vakalevu ena yakavi nikua ena vuku ni nomuni sema tiko mai. Vakabula vakatabakidua dua na vuvale eratou sema tiko mai ena bogi nikua, o Petero Saunivalu, vakabula tiko mai ena volamata, vinaka vakalevu Tako, na sasaga, na qaravi itavi mai na koro ena vuku ni mataqali, levu sara na veika nako dou sa vakayacora tiko, vinaka vakalevu na vakarogo tiko mai. E kemunu kece na Tako, na Lavo, ena veiyasai Viti kei vuravura, o nu dau tokona tiko mai vakalevu na veitalanoa ena vatavata qo. Kevaka cava, Doctor T? Ia, vinaka. Qo na vatavata ni vuli, e? Vatavata ni veiwasei, ni sa mai oti na ika14 ni yasana, na yasana vakaturaga o Lau, na vula i Sevu. Sa dua na ka na neirau luluvu ni sa mai cava na 14 na yasana, e? Ia, sa qai wasea mai o Lavo, vakacava ni sa oti na 14 na yasana, me keitou sa gole sobu ena veitikina ena veiyasai Viti. Qo da na wavokiti Viti vakadua. E sa gole tiko kina na vakanuinui vei kemuni na itubutubu me ra na dau vakarorogo mai na luveda ena veisiga Tabu ena 5 na kaloko na yakavi. E veisiga Tabu, na yacana tiko vakaperitania, sa yacana beka vakadavu na Storytelling Sunday. Storytelling Sunday, e nanumi me digitaki na Siga Tabu, ni da kila ni ra tiko voli ga i vale na gone, era sega ni ra osooso mai koronivuli, se ra osooso beka na veika vakaqito beka, e, se so na ka ra cakava na Vakarauwai. Siga Tabu na 5 na kaloko, veimama ga ni aua. Veimama ga ni aua me ra sema mai ena vuku ni nodra mai rogo e tukuni Era na sureti tale tiko ga mai so na marama, so na turaga ena veivanua i Viti, era na gole tiko mai na veitikina sa digitaki tiko. Na vula oqo, na imatai sara ga ni tikina na Siga Tabu, na siga ni mataka, na tikina vakaturaga o o Bua. Tikina o Bua. Tarava na tikina o Cakaudrove. Da na veitalanoa mada e Vanua Levu, e Cakaudrove, Bua, Macuata. Ia. Ia sa qai tarava o Cikobia, sa qai otioti ni macawa o Damu. E a ga dua ga na kena ivakaraitaki ga, e? Ia, so beka ra taroga tiko mai, sa na, ena wasewase beka vakacava na 14 na, vosoti au, na 14 na yasana, me sa vidavidai ena tikina. Ia e dua na ulutaga sa biuta voli mai o Lavo, ena vuku ni nodra talanoataki eso na veikorokoro. Io, nanuma ni se bera ni keirau raica na kena itukutuku matailalai, me keirau na wasea mada ga e dua na kena video, e a biuta vata o Leo Vunidilo, na neirau cauravou, me baleta tiko na itukutuku sa biuta tiko vei ira na gone, me na tekivu sara ga ni mataka na nodra tukuni. Me da rogoca mada. Ni sa bula vinaka mai na timi ni Talanoa with Doctor T. Vinaka vakalevu na vakamuria tiko na vuli, veibolei kei na veiwasei vakabibi vei keda na gone lalai, cauravou kei na gone yalewa, tubutubu, dauniveisusu kei kemuni na turaga kei na marama e Viti kei na veiyasai vuravura. Ni qai nanamaki mai ena ituvatuva vou ena vula i Gasau, se na vula o Epereli. Ena vagolei vakatabakidua vei ira na gone lalai kei na itabagone. Vinaka vakalevu sara na qai sota tiko. Ni sa moce. Vinaka Lavo. Dua mada na vakamacala. Io, totoka, totoka dina. Oya e dua ga na, e levu vei keda sa ra raica tiko, sa da rogoca tiko ena vuku ni tuvatuva ya. Au vinakati, Doctor Tarisi tale me na biuta tale mada dua tale na ivakaraitaki ni veika ena vauca tiko na nodra vuli na gone. Me vaka eda sa vakaraitaki tiko ya, ena tekivu sara ga ni mataka na ikatolu ni siga mai Viti, na vei 5 na kaloko ena yakavi. Keirau veivosoti vei keda na qase, vei keda na turaga na marama, ni sa lako oqo na nodra vuli na gone. Au kila eda na marautaka tale ga vakalevu na itubutubu ni sa lako na veika oqo vei ira na luveda. Sureti vakararaba sara tiko vei keda na itubutubu, dauniveiqaravi, vei kemuni na turaga qasenivuli, na veikoronivuli, na veitikina ena qaravi tiko oqo. Taura mada ga dua na kena ivakaraitaki na veitalanoa oqo ni tikina mada ga o Bua, eda na veitalanoa kina me vaka ni kila tiko na wekada ena tikina vakaturaga oqo, e vitu na koro e tiko ena tikina oqo. Io, na koro o Bua, dou sa bula vinaka na wekada ena koro o Bua, na Vunievu, sa qai tiko na koro o Koroinasolo, o Tiliva, na Wailevu, Daloma kei Waitabu. Au nuitaka ni donu beka na vakamacala ni vitu na koro ya. Me vakaraitaka mada o Tarisi dua na PowerPoint keirau sa biuta cake tiko qo. Mo ni na raica na, qo e dua na kena ituvatuvalaki ni kena na vakavulici tiko vei ira na gone. Me ra na kila, e? Me da vuli sara ga, e? Me dua na kena ivakaraitaki wale ga na veika na vakayacori vei ira. Ia, vinaka. Io, qo eso na ka ena vakaraitaki tiko, vakavinavinaka vei iratou na veiqaravi ena Google Earth, eratou solia na veivakadonui na kena biu cake so na mataqali mapi vaka oqo, me ra raica na luveda na, vei keda na qase na ka oqo sa rawarawa tu da kila vakavinaka, se vakacava, Doctor Tarisi? Io. Sa ratou na mona livaliva, ia. Io. Eda na vakayagataka so na kena gaunisala me da vakayacora kina me da vuli, e? Me ra vuli kina o ira na luveda, me ra raica na jokaravi kei Viti. Io. Taura mada ga ni da raica tiko na mapi oqo, vei ira na gone ni vakayacora tiko na uneune mai Toga, me da qai raica na rai rabailevu, ena vuravura vaka oqo da qai raica na ikeli e tiko na Tongan Trench, vata kei na ikeli e cauiritaki Viti Levu tiko ena tadrua kei New Caledonia, vata kei na yatu Solomone, na icauiri sara me lai yaco cake na yatu Papua New Guinea, e? Na veika vaka oqo eda na raica, eda na vukea kina na nodra raica vakarabailevu na luveda na vanua e toka kina o Viti kei na kena isema. Ena wase Pasifika kei na ikeli lelevu era tu ena boto ni Solomone. Me vakarabalevutaka ga na nodra rai. Keirau nuitaka tale ga era na vakayagataka tale ga na qasenivuli eso na katokatoni qo me vukei ira na gonevuli. Ia. Ia na kena rai vakarabailevu, oti sa qai toso mai ena vanua e tiko kina o Viti. Ni da raica na rai mai vaqo, e. O Vanua Levu, o Viti Levu, vata kei na veiyatu yanuyanu, vata kei na veivanua era sema veivolekati kei na noda vanua, na vuna era veituvaki tu kina, e. Au vakabauta, Doctor Tarisi, na vuli e vakayacori tiko vei so mada ga na gone na veiyasai vuravura, na kalasi ni vosa vakaviti e vakayacori tiko. E levu sara ga era sa qai veivulica e levu na ka ni vakaraitaki na maka se vaka. O, dina sara ga Lavo. Dua na ka na nodra taleitaka e vuqa na noqu gonevuli. Toso tiko qo na vuli vosa vakaviti. Sega wale ga ni vosa ga na, ni vosa na itovo vata kei na itukutuku makawa kei Viti. Dua na ka na levu ni gonevuli era tiko qo mai Amerika, Australia, Niusiladi, lai yaco i Scotland, vaka tale ga kina mai Europe kei Canada. Levu mada ga vei ira era dau kaya tu ga, au gone ni Viti, au gone ni Viti. E vaka ra kilai Viti tu ga vaqo. Ia, era kila tiko ga na vanua tiko kina Australia, vanua tiko kina Niusiladi. Ia na gauna lai yaco mai kina i Viti me matailalai i Viti, e levu ra kilai Nadi ga, ni ra kila ni ra sobu yani na waqavuka. Va Nadi ga kina nodra loma ni vale. Na kena matailalai Lavo, e levu era sega sara ga ni kila. Era lai yaco mada ga i Vanua Levu, e dua na gone ya e kaya ga o koya, au gone ni Vanua Levu. Na gauna sa qai vulici kina ni tolu tiko na yasana i Vanua Levu. Dua na ka nona kurabui. Sa qai kila toka o koya ni tiko Bua, o Cakaudrove vata kei Macuata Lavo. Ko sara ga, Doctor Tio, raica tiko na bibi ni nodra vuli qo na gone, ni bera ni qai ra kila na veika e tiko na nodra tikina, me ra raica mada ga na keda isema na vanua e tiko kina na veiyanuyanu ena noda vanua o Viti, na noda vanua lomani o Viti. Ia. Oti ya sa na qai siro sara yani Vanua Levu. Totoka. Au vakabauta ni da kila vinaka na Google Earth qo e dua na kena ivukivuki. E tiko tale eso na ka era na caka me vakaraitaki na veigaunisala, na kena wase vakatolu, na yasana vakaturaga. E tolu, o Cakaudrove, Bua kei Macuata, e. Ena caka dua na kena ivukivuki me raica na gone na kena iwasewase. Ia me vaka ni veitalanoataki tiko na tikina o Bua, eda na gole sara i Bua. So na vakatikana so na kena veitalanoa ni mataka. Da na qai raica ya na vanua e toka kina na vakabibi vei ira na luveda era mai sucu vavalagi. Se vakacava, Doctor Tarisi? Dina sara. Toka sara ga ena koro, Koroinasolo, e? Dou bula re mai Koroinasolo, dou bula re mai Dalomo. Totoka dina, e? Dou bula re mai Vuya, vakatulou saka tiko yani ena veidela ni yavu kece sara ena yasana vakaturaga o Bua, io. Eda vuli kece tiko kina. Vakabula sara tiko vei dua na turaga qasenivuli ni Jokaravi, o Master Leone Karaolivu, e? Master Le, sema sara tiko o koya mai Japani. Au kila ni, ki Master Le, keitou na sema beka yani vei kemuni na qasenivuli ni Jokaravi, meda soli vakasama ena vuku ni noda vuli vata tiko ena mona livaliva, e? Ena ivatavata qo. Dou bula vinaka mai Perth, Western Australia, na vuvale na turaga va. Ni bula, ni bula vinaka. Io, na vitu na koro ena tikina o Bua, vakabauta ena saga na kena igu me lako sara ena nodra dui veikorokoro, taura mada ga qo na koro o Koroinasolo, e? Io, ena kere tale tiko ga vei ira na wekada ena koro vakaturaga o Koroinasolo, na veiyasai vuravura ni tiko kina. Ke tiko vei kemuni eso na itaba me baleta na nomuni koro, e rawa ni o ni vakakauta mai ena kato ni email na talanoawithdrt@gmail.com. Me na gone caka kina na veitalanoa, sega wale ga ni tekivu ni mataka, ena veitabagauna sa tu qo ena matada, me ra raica tiko na luveda. Vakabibi tiko vei ira na luveda, Doctor T. Ni levu na gone qo, taura mada ga, o rau na gone qo, na gone na mosi rau tiko qo i vale qo, e rau, e dua mai sucu i Niusiladi, e dua e lako mai se yabaki dua. Ia kalougata ni da lako tiko vakalevu na noda koro, sa ra qai raica tiko ira na rairai ni koro, na vanua eda lako kina, e. Ia vei levu na luveda qo ni dau dredre na nodra gole ena nodra veikorokoro, na vanua era susu mai kina, vakabibi vei keda ra tu i vavalagi. Vakabauta qo e dua na gaunisala vinaka me ra na kila. Oi, o Vanua Levu qo, io. Qo o Bua, sa dina, na noqu koro ya. Koroinasolo, io. Na nomu koro tiko sara ga. Se kevaka o gone mai na Vunevu, da kila vinaka na koro qo e toka sara ga ena bati ni toba levu o Bua Bay, e? Io, da raica ya qo e dua na ka e rawa ni vukea vakalevu na nodra kila tiko na luveda na veitalanoa e tiko baleta na tikina o Bua kei na vanua e toka kina na nodra veikorokoro. Se cava nomu vakasama? Io, dina sara ga Lavo, ni sega wale ga ni ra na kila na vanua e tiko kina, era na rai tale ga na veikorokoro e tiko tikivi ira, era na rai tale ga na isema ni veiwekani e tiko ena veivanua kece qo, e. Ena itukuni ena vakasokomuni tiko mai, na wasei tiko ena veisiga tabu. Ena digitaki mai na veivanua kece sa cavuta tiko yani, Lavo, mai na dua na tikina. Me vaka ni na lekaleka ga na gauna ni veitalanoa, au nuitaka ni da na sema vata mai me da na talanoataka mada ga e dua na koro, sa na qai toso tiko na gauna, sa na qai vakarabailevutaka tale tiko yani. Se vakacava, Lavo? Io, qo e dua tale na koro, o Dalomo, kere veivosoti, ni toka e liu na kaya na, au kila ni ratou saga me ratou cavuta na Dalomo, io. Sa qai, kevaka tiko so na itaba ni veikorokoro, na veikoro qo na vinaka sara. Me kau mai me ra mai sarava na luveda se ira na wekada. Se vakacava, Doctor Tarisi? Ia na sara ga. Au kaya tale ga, Lavo, ni sega wale beka ga ni ganiti ira ga na gone ra tiko i valagi. E dau rawa ni kaya ni ganiti ira tale ga na gone ra tiko i Viti, Lavo. Dina sara. Baleta ni levu ira na gone ra tiko i Viti, e levu sa ra susu ga i tauni. Baleta na turaga tamadra se marama tinadra sa ra mai cakacaka ena matanitu. Sa ra mai nasi beka o tinadra, se qasenivuli o tamadra. Me vaka da rogoca tiko na so na interview mai caka tiko, ni levu ira na mai vulagi tu, na tamadra e vuniwai, na tinadra qasenivuli, sa ra qai lesi wavoki tu. Dina ni ra gone ni Bua, ia era lesi tu, ra lai tu mai Serua, ra lai tu mai Ba, baleta na nodra vanua ni cakacaka o tamadra. Ia, na porokaramu qo e ganiti ira tale ga na gone ra tiko mai Viti. Dina sara ga. Au tokona vakalevu na vakasama ya, Tarisi. Qo tale e dua na koro, vei ira beka na wekada ra tiko na koro qo era na kila, keirau sega ni veicavuta o cei na yaca ni koro qo. Ena veivuke tale ga vakalevu vei keda kece sara. Au vakabauta ni da tu yani vavalagi, au mada ga ni au raica tu na mataqali itaba vaqo, au sa vakanananu sara ga ena koro. Qai vakacava li o ira na luveda? Ni ra susu se ra qaravi tu mai vavalagi, o iratou na toka mai via mai Turkey, o ira na tiko mai Jamani, o ira na tiko mai Finland, e so vei ira na wekada qo era tiko sara mai China. E so ra ena veivanua kecekece ya, se i Amerika qo, qai dau vakagauna tu na noda dau qai lako i na noda veikorokoro. Qo e dua na gaunisala vinaka me ra raici kina na luveda. Ke tiko tale ga vei kemuni so na itaba, mo ni na vakau tale ga mai. Ena lako tale ga so na itaba ena vuku ni noda kilai keda me vaka na noda manumanu, dua qo na manumanu keda kila vinaka. Se cava, Tarisi? Io. Dua na vuli tale ga keitou dau cakava tiko ena monalivaliva, na vuli vei ira na luveda era tiko na veiyasai vuravura, ena nodra kila na nodra kau, na nodra manumanu, kei na nodra ika. Na veika qo e talei sara vei ira, e levu ra sega vakadua ni ra vakabauta ni tiko na mataqali sema vaka oya. Ena se tu sara tu mai na senituri makawa, e. Ia, talei ni da qai raica na noda itukutuku makawa na iTaukei, e sema tu na veika vaqo. Na tukuni gona na veisiga tabu ena curu tu mai kina so na itukutuku vaqo. Kila vo? O so na kena itukutuku. So na manumanu, so mada ga vei ira na gone, vei kemuni na vakarorogo tiko mai, na gauna sa ra lai vaqara mai kina na nodra itukutuku, sa ra qai tukuna mai na noqu manumanu na vodre. Na ka sa qai dau tukuni vei ira, ni lako ni lai vaqara mai na kena itaba. E dua na ka na nodra kurabui. Ni ra qai raica, e vaka e dua na rai titobu, era qai raica me baleti ira, au qai tukuna vei ira, sega wale ga ni tukuni ga ni ko gone ni Viti. Tiko na nomu koro, tiko na nomu yavusa, nomu mataqali, nomu tokatoka, tiko tale ga na nomu koro ni vasu. Na vanua e sema mai kina marama tinamuni, tiko tale ga na nodra isema. Mai ko gone kina vei kemuni na vakarorogo tiko mai, ka bibi na nodra kau mai na luveda. Kevaka sa ra vakayagataka tiko vakalevu na TikTok ena gauna oqo, e rawa sara ga ni ra sema mai na veisiga tabu, me ra sema mai, me ra vuli tale ga. Me tiko vata na vuli, tiko vata na nodra vakayagataka na monalivaliva, me rawa ni ra vakalevutaka na veika me baleti ira. Dua tale ga qo na boto ni Viti, e so na yavusa ena vanua vakaturaga o Cakaudrove, Boki, Macuata, e nodra manumanu qo, vakabauta ni dua na ka era ni tikitiki ni nodra vuli na gone. Ia. Ia, vinaka Lavo, dua tale na ka o vinakata mo wasea? Ia, vinaka, vinaka, vinaka vakalevu vei kemuni na sema tiko mai, dou bula vinaka na sema tiko mai Igiladi, vaka tale ga kina vei kemudou na sema tiko mai Viti, mai Australia, vinaka vakalevu na nomuni veisemati tiko mai. Vinaka. Ia, toso sara tiko Lavo? Ia, totoka dina, vinaka vakalevu sara, ni kila tiko na wekada na vica sa mai rua na yabaki na noda veiqaravi tiko, e. Levu na gauna, keirau dau veitalanoataka kei Tarisi, keitou dau veitalanoataka vakaveitamani. Vula gona na noda qaravi itavi ena vuku ni ka vaka oqo, ni sega ni levu na tamata era vukei keda tu, veika vakabibi mada ga keitou raica tiko ni ka mai rua na yabaki oqo na kena qaravi vinaka sara na itavi oqo. Keitou gadreva sara ga vakalevu na veivuke. Doctor Therese, e dua na ka au vakadinadinataka tiko ena vuku ni ka oqo, baleta kevaka e sega ni levu na veivuke, sa na otioti ga sa na lai cegu na program. Baleta ni da osooso, e? Tu na itavi me da qarava, sega wale ga ni da qarava tiko me vaka e dua na ka me solia vei keda, se me vuravura tiko ni noda rawarawa ka. Oqo e sa tiko na noda cakacaka yadudua, oqo sa vaka me qai kuri wale tu ga ni ka da vakayacora, e? Na noda solia lesu tale na noda cau, noda gauna, vakabibi vei kemuni na wekada o ni dau taleitaka na program oqo, vakabibi tale ga vei kemuni na gone, e? Io, koya ko keitou na neirau mai veitalanoa ga vakalekaleka na yakavi nikua. Au vinakata me keirau kere veivuke vei keda. E sega ni keirau vakamamasu, e sega ni keirau tubera beka dua na kamunaga, keirau sa vinakata sara ga me keirau vakaraitaka na veivuke na technical assistance, keirau vinakata tale ga na veivuke ni so e tu na nodra kila ka, era cautaka nodra gauna, era cautaka tale ga na nodra kila ka, me ra mai vukei keitou ena kena tosoi tiko ga na program oqo. Vakabibi tiko keitou gadreva tiko me keitou, o keirau sega ni via vunitaka dua na ka vei kemuni na wekada, ni na qai rogoca beka na katokatoni oqo, keirau vinakata me keirau na vakaraitaka vei keda na yakavi nikua, ni keitou via cakava tiko dua na neitou home production studio. Dua na wekada e a taro tiko mai na loma ni dua veimama na yabaki sa oti. Ni sa na lai cava na veitalanoa oqo ni yasana, sa na cava sara. E cava sara na tarava mai. Au vakabauta ni o keda kece e dau vaka tiko ya na noda rai, na cava na yaco na oti oqo. Eda vakasamataka levu na program era qarava na veitabana ni matanitu, baleta ni vakailavotaka na matanitu, ena lako tu ga, e? Io, koya oqo ni keitou qarava ga vakaveitamani, o keirau mani vinakata kina me keirau taura na gauna oqo me keirau vakavinavinakataki kemuni kece na solia tiko mai nomuni gauna, e? Nomuni dau vosa ni veitokoni, o ni dau solia tiko mai na nomuni vosa ni veivakacaucautaki. Io, au vinakati, Doctor Therese, me biuta cake mada dua na neitou GoFundMe e tiko oqo. Mo vakaraitaka mada me ra, io, me oti ya tou na qai vakamacalataka na ka e tiko. Io. Na kevaka o ni vinakata mo ni dodoliga mo ni cau, ra na ni mai cau mai kina. Ena yakavi nikua so na wekada sa ra cau sara mai kina. Na veika ga keitou gadreva, e dua oqo vaka na production equipment, e? Na kena caka na cava, na ka ni camera, se na cava, na kena itutu, na kena lako tale ga mai dua na wekada e sa bole tiko. E lako sara tiko mai Dubai. Mai Dubai, e solia wale ga na nona gauna. Ena gole tiko mai me mai vakavulici rau na gone, me mai vakavulici keitou tale ga na kena caka na e dua na studio. Vakavinavinaka kina vakalevu vei Mister Olgan. Au vakabauta ni dau sema tiko mai vakalevu o Mrs Olgan ena program oqo. Na neitou biuta cake na neitou kere veivuke oqo, sa gadreva o koya me gole mai, me mai vukei keitou ena kena set up taki na neitou home studio. Solia na nona gauna, rau solia tale ga mai na nodrau cau vakaveiwatini, keirau vakavinavinaka kina, keitou vakavinavinaka kina vakalevu vakaveitamani. Io, e dua na kabani keitou sa mai, e sega ni kabani na vanua oqo Hawaii, na yanuyanu oqo Hilo, tiko oqo dua na nodratou kabani na veivuke ni matanitu vakaitaukei, e dua na production TV company. Eratou dau veivuke ena kena dau, o cava meda kaya, Therese, me kena dau katoni e so na ilavelave ni katokatoni sa tiko ena Talanoa with Doctor T na YouTube channel, e. Ke rau sa vakabauta ni rau sa veitalanoa rawa kei vuniwai Therese ena macawa rua sa oti. Ena vinakata me keitou lai raica na nodratou studio, me ratou lai raica e katoni vakacava na veika e vakacoria, me ratou gole tale ga mai vale, me ratou mai vukea na kena mai tuvalaki vakamatau na neitou katokatoni i vale. Ia e dua tale na ka keitou nanuma tiko ena loma ni 3 se 4 na yabaki na gole oqo, era na, ni lako tiko na katokatoni kei na italanoa vei ira na gone, keitou gadreva me so na tukuni oqo me sa caka kina animation. Ia. E so na, me keitou raica e so na gone mai Viti era dra caka animation. Dua tale ya na digital artist, cinematography. Tiko tale ga e so na kabani ni TV production, e? Keitou sa veitaratara tiko vakalevu vata kei ira. Au vakabauta kevaka na lako mai na so na veivuke vaka oqo, ena rawa ni veivuke me ra vakailavotaki tale ga. Me ra cakacaka vata. Cakacaka vata. Na kena caka na documentaries vei ira na gone. Vosa for as educational resources, e? Resources, ia. Ia, koya sara ga ya, vakalekaleka sara. Ni tiko, kila, levu tiko na noda italanoa, myths and legends and tales. Rawa ni caka so na cartoon characters. Ena vakayagataki kina na vosa vakaviti. Kevaka e so na wekada tiko na nodra italanoa mai na nodra veiyasana se na veitikina, ena nodra vosa sara ga, e rawa ni katuni na nodra vosa in their dialect. Sa ra qai mai caka na kena byline. Se na cava na yacana me vakavavalagi se vakaviti. Subtitle, e? Subtitle taki vakaviti. Na program tale ga e tiko tale ga vei iratou na wekada qo na taukei ni vanua qo i Hawaii, na nodratou studio. E rawa tale ga ni ratou veivuke vei keitou na kena caka na subtitle, se caka na animation, se me caka tale ga so na cartoon. Me baleti ira na gone, me rawa ni tadola vakarabailevu tu na vatavata qo me kakua vakadua ni tasogo. Vei ira na gone, vakabibi tiko na yasana vaka na digital media, e? Na caka cartoon, na caka animation. Ia sara ga e keitou raica tiko vakatabakidua ni ka bibi me katuni na noda vosa, me rawa ni maroroi tu vei ira na luveda kei ira na veitabagauna. Sa tu qo i liu i matada me ra mai dau gole mai kina, me ra mai dau mai raica, se me ra dau mai vakayagataka. Ia sara ga, vei keda na wekada, ni o ni vakarorogo tiko mai na yakavi nikua se na bogi nikua, na vanua sara ga keitou sa vinakata me keitou goleva kina vakaveitamani. Ia, keitou sega ni vinakata me mai cegu wale ga ena veitalanoa ni yasana. Keitou vinakata me lako sara yani vakabalavu, kevaka e tarai rawa na tikina kece na kena veitalanoa, era na gone mai na wekada, o ira beka era dau talitali, se o ira beka era dau sivisivi, se o ira kena dau ena so na ka ena veitikina vaka oqo, era na sureti tale ga me ra mai vakaitavi, era ni katuni tale ga na nodra italanoa, sa na qai caka vakavinaka vakavidio. Sega ni balavu na katokatoni, keitou nanuma ke balavu sara na viavia 10 tiko beka ga na miniti, se 15 na miniti, se 5 na miniti. Me leleka wale ga, me rawa ni vukea na nodra vuli o na luveda. Vakabibi tale ga na kena mai katoni tu na noda vosa vakaviti se na noda vosa ena noda dui vanua, dialects, me rawa ni tu e dua na kena ilavelave. E dua na gauna era lakolako mai ira na luveda, na veitabagauna sa tu qo e matada, era na gole ga mai, era na qai mai raica ni sa tu kina e so na katokatoni. Me vaka e keirau sa vakamacalataka tiko, e tiki wale ga ni veivuke ena veiqaravi ena vuku ni noda matanitu. E sa ra vakayacora tiko mai e levu na veiqaravi vinaka vaka oqo. Ia, ia vakalekaleka sara na veika keirau vinakata me keirau wasea vei keda ena yakavi nikua, ena vuku ga ni neitou sasaga tiko, sa na wekada sa ra solia sara mai na nodra na cau ena loma ni rua na macawa beka, keirau sa biuta cake tiko. E sega ni dua e vakasaurarataki se vakacava, Doctor Tarisi? Ni io, vei keda da rawa ni cau, ena vinaka sara. Vei keda da sega ni rawa ni cau, ni da sotava tu na ituvaki dredre, e sega sara ga ni dua na ka. E 2 mada ga na dola, se 5 na dola. Io. Cau ga e rawa, e, baleta ni na laki vakayagataki vei ira na luveda, e. Vei ira na luveda. Na kena caka ga na animation se na digital storytelling. E levu na veitalanoa vaqo sa sega ni keitou yacova na neitou kila ka, e. Io. Keitou sa na rawa ni kerea vei iratou so na gone ni Viti. Vica sa keitou veitaratara tiko. Dua tiko sara qo mai New Caledonia, gone ni Viti. Era sa makutu me ra droini, se me ra cakava vaka monalivaliva na italanoa oqo me na qai wasei yani vei ira na gone. Dua na ka na neitou marau na nodra cau tiko mai na veiwekani. Vakavinavinaka sara tiko vei ira na wekada era tiko qo mai Dubai, so ra sema sara tiko qo i Hawaii, so tale ga ra cau tale tiko ga mai Amerika. E dua ratou na veiwekani ra sema tiko mai na nodra raica tiko na bibi ni kena sagai me tara e dua na kena ivatavata me na caka vakavinaka vakamatau na video, e. Kena usutu tiko ga na vuli, na nodra vuli na luveda. Na yaco na gauna na qai dua na gauna mai muri, o ira na luveda, o ira na makubuda, era sa na gole ga na YouTube ni Talanoa with Doctor T, sa ra na laki kauta mai kina na video me ra vulica kina na nodra italanoa makawa, se na itukuni, se na sere. Na gauna mada ga oqo sa biu cake tiko yani so na sere ni gone, na sere ni vakamoce gone, e, na Oo Bawa, na wiliwili ni 1 ki na 10, na Abaca, na matanivola. Sa biu tiko yani, ia Se caka sara tu ga na kena cakacaka ga keitou kila rawa ni se na veika vamonalivaliva e sega soti sara ni tiko sara cake na kena ivakatagedegede. Ia, dua na ka na neitou marau na levu ni nodra veitaratara mai o ira na gone era kila na monalivaliva, ia keirau vinakata me keirau saumi ira. Me keirau, me tauri vakabibi na nodra kila ka, ni da kila ni so tale ga vei ira era vakamatavuvale tu, era vinakata tale ga mera na cau, me tiko tale ga na isau me saumi tale ga vei ira. Ia, e ologi vata kece tiko ena GoFundMe keitou sa biuta vata, qai dui vakatau sara ga ena noda dui veimatavuvale na cau cava era gadreva mera solia. Keitou sa vakavinavinaka tiko ga yani, me tomani tiko ga vakalevu na veimasulaki ena noda veitomani tiko ena nodra vuli na luveda. Io, io, vinaka vakalevu sara vei keda na wekada na nomuni vakarorogo tiko mai na yakavi nikua. Keitou sa solia tiko yani vei kemuni na, me vaka era kaya na wekada, na opportunity, e, vei keda mo ni cau rawa. Keitou kila ni keitou mai tiko, keitou marova na matanitu oqo, sa vakasolia vei keitou na veivakadonui me keitou sa lewe ni vanua i ke, residents, au vakabauta na levu sara ga na veivuke ena tatadoladola tale ga mai ena state qo va Hawaii, vakabibi tale ga na, tiko tale ga na federal funding ni matanitu. Era na keitou na kerea tale ga na kena veivuke ena vuku tiko ga na kena taqomaki me katoni me maroroi eso na veika me baleti ira na luveda. Na tu ni mataka io keitou sa na sureti keda mada ga e liu na veika ga era da cau kina. O rawa ni cau mai kina. Io, na ibola nei na wekaqu mataqali o Butadroka, eda kila, e tiki se warai, na qai qo, ena qai ga. Sa soli mada ga e liu vei keda na yalo ni vei noda sureti me da veitokoni kina. Io, vakabauta na vatavata qo na kena lako tu qo, Doctor T. Na qai qo, na qai ga. Io, vinaka vakalevu. Ena qai biu tiko yani na kena isema, na link ena noqu taqa ni veiyavu ni talanoa with Doctor T. Me vaka au sa tukuna tiko ya, na ke dua mada ga na saqa moli se rua na saqa moli sa talavoya. Na veisede lalai kece sa vakasokomuni mai, ena qai tovolei me na qai biu vata na kena ituvatuva, ena kena biu vata e dua na studio, ena kena caka vata na animation, lako vata na digital storytelling, vaka tale ga kina na vei resources, e? Na veika mera vulica na gone, na kena talei ni nodra vulica na vosa kei na itovo vakaviti. Na veika kecekece qo sa umani vata kece tiko ena ituvatuva qo, ena veika keitou sa biuta kece tiko vakamatavuvale. Ia, tiko tale ga na ituvatuva ni na vei summer program, e? O ira na gone era tu mai valagi, sa dola tale tu ga mera na gade tale ga ni na mosi. Sa tiko tale ga dua na kena ituvatuva, so beka vei kemuni sa raica tiko na ivolamata, ni sa toso tiko na neitou teitei na taravale mai Namosi, kevaka era tiko ira na gone, era gadreva mera gole yani, mera laki vuli, ka laki raica na teitei kei na veika kece vaya eda kilai tani kina iTaukei, na qai biu tale tiko ga na kena itukutuku matailalai ena ivolamata. Vinaka Lavo. Io, sa koya, vinaka vakalevu sara na wekada. O ni sema tiko mai na bogi nikua. Io, vinaka vakalevu na nomuni dau tokona tiko mai na program vinaka oqo. Vakabibi ni sa tekivu sara ga ni mataka vei ira na luveda. Au vakabauta na keirau sa raica tiko sa voleka sara me 50,000 na wekada o ni vakamuria tiko mai followers, e? Ena YouTube channel sa voleka ni 7,000 na wekada era sa subscribe rawa. Io, keirau kila tiko, keirau vakabauta tiko ni na cici tiko na program oqo, ni qai cava na yabaki qo sa na voleka yani na 100,000. Ena dodonu tale ga me sivia, ena dewa tale ga na veitalanoa oqo me na caka vakavavalagi vei ira na gone. Baleta da so na gauna vei keda na iTaukei sa vinaka tiko na gauna sa lai matau kina, vaka da sa vakawelewele. Keirau na dewa tale ena veitalanoa tale ga vakavavalagi. Baleta dua na ka na levu ni wekada era tu qo i vavalagi vei ira na luveda, e sa dau dredre vei ira me dau vakamacalataki na veika ena vosa vakaviti. Ia kevaka e caka so na subtitle me caka vakavavalagi, ena vinaka sara. Kevaka e caka sa na dewa ruarua, vakaviti, vakavavalagi vei ira na luveda, me ra na kila tiko me vakararawa vei ira na katokatoni, e? Ia, keirau vakavinavinaka vakalevu na nomuni sema tiko mai vei kemuni na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, na wekada tabu saka yani, vakabibi na yasana vakaturaga e tolu, Cakaudrove, Bua, Macuata, ena mai tekivuna tiko kina na noda veitalanoa ena siga ni mataka, Epereli na ikatolu ni siga, ena gauna mai Viti ena 5 na kaloko. 5 na kaloko. Io. Mo ni na qai sema mai ena veitalanoa ni Talanoa with Doctor T. Ena veitalanoa tiko yani kina na marama, na Bulou, sa toka qo na wekada o Tarisi. Ia. Vinaka sara vakalevu na nomuni vakarorogo tiko mai na bogi nikua. Ia, vinaka vakalevu sara, keitou sa vakamoce sara tiko yani qo i Hawaii, vinaka vakalevu na nomuni solia na nomuni gauna, o ni vakarorogo mai vei keirau ena bogi vinaka nikua. Vinaka vakalevu na nomuni veitokoni tiko mai na program oqo. Vinaka vakalevu na nomuni veimasulaki. Vinaka vakalevu na vosa ni veivakalougatataki e dau soli voli mai vei keitou vakaveitamani. Rau loloma sara tiko yani na tako vei kemuni kece sara, vaka tale ga kina vei Lavo, vakavinavinakataki na nona veitokoni kei na nona liutaka tiko na program oqo me toso vinaka na nodra vuli na luveda. Na usutu sara ga ni veika sa tubu qo e matada, o ira sara ga na gone. Tekivu ga mai kina ena Epereli 2020. Da gade mada na veiyasai Viti, oti qo sa da lesu tale vei ira na luveda. Ni mataka ena 5 na kaloko, ni qai sema tiko mai ena ivatavata qo ni Talanoa Doctor T, eda na gade tiko kina ena tikina o Bua. Au sa vakamoce sara tiko yani vei kemuni ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu vei kemuni kece sara na sema mai. Vinaka vakalevu Lavo, dua tale na ka o ni via wasea? Sega, au kaya tiko ga ni Epereli qo sa yabaki rua na kena tauyavu tale ga na vatavata qo. Vinaka ni da sa mai cava vinaka na yabaki rua qo, me sa tekivu sara yani na program vou. Dina sara. Vei ira na gone kei ira na itabagone. Ia, qai sa vakabula tiko mai qo Radini, qasenivuli Mere Buli Sovasova, dou bula vinaka mai Labasa, dou bula vinaka, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai kei na veikauwaitaki. Bula vinaka Eunice Wong, Saina Sele, ni bula vinaka tale ga Doctor Mere Samisoni. Malo bula, Doctor Mere, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai nikua ena bibi ni nodra talanoataki tiko na italanoa makawa na itukuni me vakadewataki tiko ga kina vei ira na luveda. Dua tale ga na vosa ni yalo ni veivakaqaqataki, Doctor T, ni o keda na iTaukei, e levu na gauna e vaka ni caka na ka, vaka da sa mai cegu koso, da mai soro koso, e. Ia dua na ka sara ga keitou veivakadreti sara ga kina vakamatavuvale. Ena sega ni dua na ka me na keitou na cegu kina. Na program qo ena cici me lai yacova ena 2026, me lai na kena balavu ga na kena cici tiko na kena vinaka. Me rawa ni da vakabulabulataki vakabibi, vakabauta ni dua na vakadidike a vakayacora mai yani ni sa lailai mai na 500 na udolu na iTaukei eda rawa ni vosataka na vosa vakaviti. Io, kevaka e caka tale dua na kena vakadidike me laurai, au vakabauta sa lailai sara. Koya au keirau bolea kina, keitou bolea kina vakaveitamani na neitou igu taucoko me katoni ena ivatavata qo na levu ga ni tukutuku ena vosa dina vakaviti. Mo ni lako mai, mo ni mai talanoa na kena levu. Vakabibi vei ira na luveda. Na wili tale ga o Rotuma, au kerekere, sa sema tiko mai qo Master Arone, keitou lailai, ena sega ni guileca kina o Rotuma, o Kio vata kei Rani. Sa lai 650 na katokatoni tiko, keitou taketaka tiko mada ga me qai cava na yabaki qo, me sa 2000 na katokatoni na YouTube, na kena levu, na kena vinaka. Balavu tale na neirau macala ni moce mada. Vinaka vakalevu sara. Ia, sota na 5 na kaloko ena yakavi ni mataka na gauna mai Viti, ena Talanoa with Doctor T, eda na gade sara tiko kina ena tikina o Bua. Vinaka vakalevu, ni moce mada. Ni moce mada. Vinaka.